Bang Mary. Hey guys, welcome back again to another new video. Pini non neli do ke lake Diphu along. Tangte near lapu yo. Pudamte KFC adung si dolo yo lapu near bridge. Non neli kevang ke lake nongnam kechethang along lunsepo mate film cheparjan ver abangphu actor mate artist lunsepo Bijoy Lekthe alangli along an seme nangkahumri lapen lake labang ke a-studio lo, alangli studio lo, tangte arlo le ludam thu nang da. Thank you, lo. Hi, me hi. Hi, yes, sir. Welcome. Kardom. Alangli henlo yo. Lunsepo mate film along cheparjan ver abangphu. Alangli pen anuttin sitame chinilo alangliphan ke Bijoy Lekthe pu. Anke aphrangsi nangkarjuji abang ke lason lo yo. Nangli labangso studio amen kopilo le? Labangso studio abang ke Tenor Music Hub. Kalang di? Tenor Music Hub pulo. Lake KFC adung henlo. KFC adung di. Tangte mehai labangso studio komantu dong ke-open lo ne, kangpu lo ne? 6 months dolo. 6 months dolo di. Oh, tangte mehai nangli komantu aningkan pen dong kelun kecheng lapen film along sitame cheparjan bom lo ne? Neli kelun kecheng abang ke 2007. 2007. 2007 pen lo. Assamese album isi kechengsi hedi. Zubeen Garg aphan palun Sami Kenan. Oh. Ya. Oh. Lapensi chenglo, lapen vangbom, vangbom, non pu-an kesar thu-an lo. Kesar si bilang ke. Anke film abang ke cheparjan abang? Film abang ke la mantu si vangji, 2011, 2011 lo. 2011 di. Oh, mantu si vangji pensi chengdunlo. Oh. Kechengsi laso aphrang isi album dolang, Basapi. Basapi. Sapso. Itum kachinghon Mamuni. Oh, oh. Bipin Baideo pen. Lapen labangso project abang ke Hewali Teron pisi produce lo. Oh. Neliphan nang introduce chenglo. Oh. Lapen Horen Bey. Alangli si camera on lo, direction korilo. Isi ebong ludun chok amat nangchondek kedetlo. Oh, lalo. Tangte mehai, nangli lun sitame jir ko-an tong kelun tanglo ne? Chek labang ne thekthe di. Oh, oh. Ita hisap si lang hisap nangkok. 100 across lo bom. Kalang di. Tangte film along abang ke cheparjan? Film abang ke total 13 ne 14 ne dolo. Silo di. Lan bak dolo. Oh, oh. Tangte mehai nangli kechengsi kopi alun nang kelun lo ne lapen amen? Kechengsi Karbi Lammarjan along ke mantu si vangji along lo. Oh. O Manai, lapen Rangsina Sarpo ta kebi cheng aningkan lo, amatsi neli la Manai alun pen Rangsina Sarpo singing award ta longlo. Kechengsi Rangsina Sarpo lo. Oh, oh. Lato. Mehai, tangte nangli next project kimi semar bom mate selam bom ma? Kimi do, lapen akimi thanthe aphrang neli artu. Labangso Lammarjan Karbi Anglong arat kadokave nangkelangdun, nangkechetodun, nangkecherapdun apot kadokave aphanta ning kangsam, suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lapen non Muning aphan chesik bomlo. Oh. Muning abang ke neli menasi direction cheklemji pu sapso. Oh. Wow. Si non pre-production akam chengbomlo. Pre-production di? Oh, oh. Te mehai nangli rong binong lapen mehang kethek konat lo ne? Neli rong binong abang ke Volongkom Aji Recho hedi. Oh. Hadaksi neli mahang theklo. School ta ne hadaksi kedunlo. School hedi? Anke college kan ke? College ke Bokolia Higher Secondary lapen Vocation. Oh. Vocation College dunlo. Oh. Amat un-edetlo. Mehai, tangte kejutsi nangkarjuji abang ke lalo. Nangli koson pen dong, nini han kechetong longlo ne? Labang atomo ding-o chethanlo pulote. Oh. Ta kopai si nangpachetonglo, Arnam si nangpachetonglo. Kalang, kalang. Pirthe bochedun rabari. Lasi nelitum aningkan kethom living relationship dolang. Oh. Ningkan kethom dolo. Ladak ke Juheda Damasar lo. Non kong-er inut lo. Tampejir. Oh. And 13 months complete lo. 13 months complete lo ni. Oh. Tangte mehai, choro parpiklo, apor nangchipi apot. Oh, thank you. Nangli tame heloving pen ladak an kevang, neli studio along nangkehumri, neliphan nangkehumri apot, nangli channel lapen Karbi Anglong arat kadokave ta la Borlangne YouTube channel along kadokave ta subscribe dun ma, lapen komatne lun kasemar kangtung plung la ne studio along vang melo. Lalo, vang ik vek na. Kadokave ta. Lalo. Kadokave aphansi kangpulo. Lasi chorolo kadokave Karbi Anglong arat aphan. Choro. Thank you. So hey guys, non abangke nangli elo lapu jo. Mehai Bijoy atum sitame kedo adim lapen ani atum aphan sitame nangpa-introduce po, tangte nanglangdun non. Love for Apoi, from us. Hi, hi ni. Hi. Lapu ke ani lo. Mehai Bijoy Lekthe ahem asor, anke lapu abangke baby. Keme yang jo, cute pik an jo. Amen ke? Amen ke Tangpeji Lekthepi. Wow, kijume. So, hi ni. Hello. So it's been after a long time. Chetong longle pinlo, finally pini chetong longle di. Ni, last time nelitum komantu aningkan mem de chetong. Tum kachetong ke kona lo pi, Dengaon bi, Dengaon, Adam Asarut. Adam Asarut. Oh. Timung hem. Oh, lalo bon. Timung hem Adam Asarut. Tangte ni, nanglitum dak kedo aningkan ko-an ne? Aningkan 1.5 ko ba. 1.5 year di? 1.5 year ba. Oh, ni adim ke kopi lo? Adim ke nelitum ke Rongchidon. Rongchidon di? Rongchidon si. Tangte ni, dak bang ko-an ni kedo ke? Itum kong-er pen ke men bang chok lo. Oh. Nangmehai ni dolo, kong-er ke dolo, anke la kong-er osomar do bani, anke dun. Anke school dunlo, dura pet lo, hem ta nanglang pon lo. Anke alogo ani tum nong Ricky Teron ta do chini do. Anut ke sitame chinilo, alangliphan ke. Lapen lapu ano jo, alangli, nang video na record bom lang chat ya. Hi. Ante, pini nang kevangji apotsi, nelitum asapso lunch hadi, nang thik ni. Wow. So, let's get started. तो चलो देखते रहिए। Ya, ya, da, da, chunang, da. Chunang. Yo, ani atur lina do. Hi, ni. Hi. Hi. Wala ke apet lo yo, pila amen ke? Max. Max. Wait, Papa, don't do this. See? Tangte lapu ke ani Ruplin lo, hi ni. Hello. Wow, an horbong lo di? Oh, jo, an jui pusi ke hor lo. Acha, pini ke pipi lo kya kya di se? Pini kangmoi han do. Kangmoi han di? Kangmoi han, anke lake hen up kethor pen phak ok. Oh. Anke lapu ke lang ok ki-up. Lang ok, wow. Anke lapu ta vo ok ki-up. Anke belek belek sab sab items do la. Special pik di? Special nangphan senai bonai. Oh my God. Okay, tangte. Tangte lapu jo. Aik Samson Ingti, kardom. Kardom. Anuttin sitame chinilo, alangliphan ke lunsepo. Lalo. Acho nangdi yo, kecho lo. Iya. Chalo. A few minutes later. Niki lapu kedam sita phere pik athe lapu jo Max adu jo. German Shepherd. Thepik an bedi. Oh. Lake, baby ta thurelo jo. Hello. Jo, fit. Tata. Tata, mama. Tata. So, bye bye. Lapu jo ne, nephan, nephan. Nephan. Tata. Oh, thank you. Non abangke kedam thu pulo, so. Okay, okay, chok, chupa me. Then bye bye. Bye. Bye bye. Thank you, thank you. Safe journey. To, ni. Next time mukbang de. Mukbang, yes. Yeah. Next vlog lo mukbang. Korean mukbang. Oh yeah. Korean mukbang lo next time. Okay. To. Oh. Kampure ente. Da, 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 da. Da ma da. Bang Mary. Choklo, bang bilo, bang chubin lo. Da, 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 serang, da. गजब बेइज्जती है। Ya vlog abang ke lapu-an avelo lapen non hem sitame chedampo tangte. Apu, ani atum, bye bye. Bye bye. Thank you so much. Okay, bye bye. Thank you. See you soon. Okay. धूप लगे आवे, तो मैं छाँव बन जावां तुम्हें।